ดีครับพี่ใหม่สวัสดีวิสกี้ครับผมแต่โลคิงโหดไปเฮียคิวไนเขาเสือกไม่ยอมแบนซับมิดไงเขายังติดใจเฮียอะไรกับซับมิดอยู่ก็ไม่รู้ไอ้เฮียประเทศจีนทุกทีมเลยมันเป็นโลกเฮียไม่รู้ไม่ยอมแบนซับมิดแต่ผมก็มาดูไม่ทันนะมาดูตอนมันแข่งซับมิดจบอะแล้วผมก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลยมัวแต่นั่งเซตสตรีมอยู่ไม่พยายามนั่งจัดเดียวจอใหม่ดีจิมมี่ นาดผมไปอีกแล้วโดนแบนเรื่องเฮียอะไรวะโดนแบนเรื่องอะไรอะดูแข่งดิพี่กำลังมันจะจบแล้วอะดิเนี่ย Imagine มันจ out บจบ of แล้วด้วยเนี่ยมันจบไปแล้วอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจบไปแล้วแบล็คลิสต์น่าจะชนะอยู่แล้วป่ะมันตอนนี้แข่งมันดูแบบมันก็รู้ผลอยู่แล้วอะว่าใครได้เข้ารอบใครไม่ได้เข้ารอบอะไปเชียร์เอ็มทีแล้วกันรอดูเอ็มทีคู่หน้าเลยแล้วกันเล่นเกมก่อนแล้วกันนะถ้าอย่างนั้นนะ มันจบอะครับสวัสดีครับตาสวัสดีครับแคนผมรับหมดอยู่แล้วฮะบอกแล้วค่ากดขอผมรับหมดอยู่แล้วถ้าเล่นนะถ้าเข้ามาแล้วแบบไม่เล่นเลยออฟไป7 วันไม่เข้าเกมเลยผมก็เตะออกนะก็ถือว่าไม่ได้เล่นนะผมให้คนอื่นอยู่เดียวเราพยายามเล่นด้วยแล้วกันนะสวัสดีเขาต้องเมย์สวัสดีครับซาบิจีไม่ไหวกับไอ้หน้าสักทีมใช่ไม่มีใครเอาอยู่หรอกตั้งแต่แข่งมาจะไม่มีใครชนะซับมิตไกหน้าเลยยากหน่อยวะเฮีย ถือปืนออกมาจากท้องแม่โดยกำเนิดอะรอดูเอ็มทีเดี๋ยวรอดูเอ็มทีลองของยังต้องรออีกเหรอมันจะลองเฮียนักหนายังไม่รู้เรื่องอีกเหรอว่าทุกคนจะต้องแบนซับมิดนะสวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับจะล้มให้ได้เลยซับมิดฉันจะเป็นราชาซับมิดให้ได้เลยเนี่ยประเทศจีนอยากเป็นวัยรุ่นหมวกฟางนะพี่เจกับโยพี่ยิงอย่างบ้ามันโหดมัน2 ตัวแหละเล่นทุกวันครับผม จะลอนซัมเมอร์ฝึกซ้อมมาก่อนบอกแล้วว่าทัวร์หน้าทัวร์นี้ไม่ทันแล้วทัวร์หน้ามาเนี่ยCDSI อะ CDSI ไอ CDFI สิ้นปีเนี้ยแม่งถือซองกันมาเต็มเลยไอ้เฮียแม่งไปฝึกมาแล้วบอกโดนกูแน่ไอ้เฮียกูไปฝึกกันมาแหละมันไม่ไหวหรอกยังไงลูกซองแม่งก็ต้องพึ่งใจโรอยู่ดีอะนิ้วล้วนแม่งยากหมายว่ามันพิวไม่เท่าอ่ะดิใจโรพิวกว่า ไม่ไหวกระจายโลหรอกถ้าเล่นซองอะนะ
มันกำลังจับคู่แมตช์อะรีพอร์ตแต่โดน7 วันเก่งเกินก็อย่างนี้มึงพูดเที่ยวมาจะปากมึงอะนัดมึงพูดเที่ยอะไรออกมาลูกศรนิ้วล้วนยากจัดถ้ามึงวางเป้าโดนมันก็ยิงโดนแต่ถ้ามึงจะเอาพิวอะยังไงมันก็ต้องใจโลมันก็ต้องช่วยสะบัดหน่อยใช้ใจโลช่วยสะบัดนิดนึงก็ยังดีขอแต่งกิโลเหรอถ้ากิโลตอนนี้ผมว่าผมจะลองแต่งแบบเนี้ยแต่ยังไม่ได้เอามาเล่นเลยซามิดโลคิงมันเล่นซอง2 คนอ้าวเขามาเล่นซองเป็นอยู่2 คนมีโยปี้พีเจอะมันก็เล่นเป็นอยู่2 คนไอเดมอร์แค่พอเล่นได้เฉยแต่เป็นสายเดินยิงไอซูซาก็เล่นไม่ได้เพราะไอซูซามาสลับกับไอเดมอร์อีก2 คนใช่ไหมล่ะไอลูฟี่เอาไม่ต้องสืบแม่งเล่นไม่ได้อยู่แล้วเดินยิงไอที่มันก็เหลืออีก2 คนแหละลำกันสนุกเลยอะอยากเล่นเลดที่จะเปิดใจโลเพราะอยากเล่นแค่ซองเลยแต่ปิดใจโลแล้วเล่นแล้วก๊อตกว่านะมาถึงปืนกลนะไอ้เหี้ยเครื่องร้อนว่ะเฮ้ยสัตว์เอ้ยเหี้ยผมเพิ่งรู้ว่าเมื่อวานผมไม่นี่เมื่อวานผมไม่ได้ใส่อันสุดมันคืออันนี้เพิ่งรู้ไม่คิดเอาสักผมไม่โดนเลยวะไม่โดน2 เม็ดเลยเหรอลูก2ไอ้สัสเราคือตกอยู่นายครับผมคันเดียวก็พอแล้วรถอะเหี้ยเยอะแยะวะ
ซื้อซองรีเจนแล้วแต่เลยโอ้ยเยี่ยไฟอีคิวหน้าปืนใหม่ไหนดีกว่ากันเอาเออาร์เอาเออาร์ไปเทียบกับเอเดนจีได้ไงอะเนี่ยเทียบไงอะจะเทียบได้ไงอะมันเทียบกันไม่ได้อะดิแดงอีกไหมครับน่าจะมีนะมันก็เขาขายของเรื่อยๆแหละครับน่ามีเรื่อยๆแหละ MT เจอทีมอะไร MT เจอ SPG แต่มันก็ตกรอบไปหมดแล้วล่ะไม่ต้องลุ้นเลยแหละค่อยไปลุ้นรอบหน้าที่ไม่ใช่รอบกรุ๊ปอะรอบกรุ๊ปมันได้ทีมหมดแล้วอะเฮียติดลบไม่อยากกดเยอะแล้ววะกูเล่นคนเดียวได้ไหมมาร์คลองกดก่อนก็ได้อารมณ์คล้ายไทป์ไหมมันเป็นเฟนเน็กครับผมเฟนเน็กเวอร์ชัน AR นะแต่ไม่ได้ดีเท่าเฟนเน็กอะมันไม่รู้ว่ะบอกว่าถ้าถามผมว่ามันก็กากอะมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะก็คือว่าถ้าจะเล่นมันแค่เป็นปืนทางเลือกอะที่พอเล่นได้อะถ้าจะไปเล่นก็ไปเล่นเฟนเน็กเล่นเฟนเน็กเล่นP90หรือถ้าจะไปเล่น AR ก็ไปเล่น LK เล่นอะไรดีกว่าเยอะเลยเล่น LK เล่นคิก6อะปืนนี้มันหาที่ลงให้มันไม่ได้อะมันอยู่แบบระหว่างกลางอะซึ่งมันมีปืนอื่นที่มันดีกว่าอยู่แล้วอะปืนแดนนี้น่าซื้อไหมถ้าเหลือก็น่าซื้อครับผมถ้าเหลือก็น่าซื้อนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นมิติครับและสโคปมันก็ดีกว่าไอรอนไซด์ธรรมดาด้วยสวัสดีครับผมพี่เมย์สวัสดีครับพรุ่งนี้ดีจีเจอวูฟก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้มีผลอะไรแล้วมันได้ทีมตกอันนี้ไปแล้วไงมันก็เลยดูไม่ค่อยน่าลุ้นไม่ค่อยน่ามันเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีแบบว่าโอกาสที่แบบจะตกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันถึงน่าดูไงครับสวัสดีครับผมต้นสวัสดีครับถ้าเป็นสไนว่าคนเปิดซิงไหมไม่รู้ครับผมไม่ใช่เมนสไน
แต่สไนป์ก็มันอาจจะช่วยอะไรปะสิงผมเล่นจนแม่งเป็นแผลเลยอะมันไม่เห็นอะดิไฟแม่งสว่างจัดเห็นปะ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 ตรงเนี้ยมันพอเห็นปะถ้าจับโทรศัพท์แบบเนี้ยแม่งจับจนแม่งเป็นแผลเลยอะไม่เคยมานั่งดูนิ้วตัวเองอะรู้สึกว่าแม่งเจ็บมาหลายวันแล้วแล้วก็เพิ่งมาดูแบบเมื่อวานตอนกลางคืนไอ้เฮียแม่งเป็นแผลแบบช้ำอะแล้วแม่งด้านอะแต่เห็นพี่ไปยุโรปไม่มีทางครับให้ตายไงก็ไม่มีทางจริงๆถ้าวันในครบ MVP เหมาหมด ถ้าดีจีชนะ แล้วมันมีโอกาสที่จะได้เป็นเอ็มไอโคฟมันก็มีโอกาสที่มันจะได้เอ็มสูงสุดแล้วมั้งเพราะว่าคนอื่นมันยิงไม่ได้เลย มีโคฟที่เล่นอยู่คนเดียวไงมันก็ไม่แปลกที่มันจะได้เอ็มอยู่คนเดียวนะ จริงๆ ถึงได้บอกไงว่าชื่อทีมอ่ะมันเปลี่ยนเป็นโคฟอีสปอร์ตมันคือโคฟอีสปอร์ตไปทำเควสสมองเอ้ยสมองไปไปทำเควสสมองข้าวเหนียวมา คืออะไรวะอะไรคือสมองข้าวเหนียววะ มันมีให้ทำด้วยเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ผมว่าผมก็นั่งดูกิจกรรมอยู่นะ ไม่เห็นมีอะไรเลย สกินอะไรแปลกๆอ่ะ อะไรคือสโมกข้าวเหนียววะ มันเป็นยังไงอ่ะ กิจกรรมที่ห่อใบตอง คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่ะดีจีถอยไปโคบเอง มันคือโคบทีม อย่างน้อยมันก็มีไอ้ฟานช่วยยิงกันวะแต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟปกติอะเวลาซ้อมปกติมันก็มีไอ้เซนช่วยยิงนะ แต่นี้ไอ้เซนแม่งเสือกเล่นไม่ออกเนี่ยดิทัวร์เนี้ย พี่ปอนเดี๋ยวไม่เจอเดี๋ยวผมออกให้เออแม่งไม่เจอ เดี๋ยวนี้หาห้องยาก บอกไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวรอห้องหลุดแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปดูดีออมครับสวัสดีครับผมดีต้องใช้เนี่ยตารางแม่งขาดเลยตารางมันขาดไปแล้วอะไอเคแซดมีเคแซดกับโวลที่เบียดกันเข้ากลุ่มใช่ไหมแม่งก็ ยังไงโวลมันก็น่าจะได้อยู่นะเคแซดไม่น่าได้หรอกมั้งไอ้เหี้ยระดับโวลเลยนะเว้ยไหนอะอะไรคือกิจกรรมใบตองอะไรนั่นวะอะไรคือใบตองวะเนี่ยเหรอ คือเฮียอะไรอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเควสแต่ละเควสเอาเลยเพื่อนกูไม่เอาแล้วกันไอ้เหี้ยสกินเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้ววันเกมแม่งยิงหลุดแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีสโมกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สโมกกูว่ากูก็แพงแล้วนะไอ้สโมกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เนี่ยอลิเนี่ยแม่งเสือกมีสโมกเหี้ยอะไรเขาต้มมัดเหี้ยอะไรนั่นอีกแล้วดูแต่ละเควสที่แม่งให้ทำดิเพื่ออะไรวะแม่งเอ้ยคนในทีมเอ็นทีคนที่ไม่ได้ลงคือบิงโกครับผมตอนนี้บิงโกไม่ได้ลงเลยทำไงให้ยิงไม่หลุดดีเพราะช่วงนั้นยิงหลุดบ่อยมากลดความเร็วไงถ้าเรารู้สึกว่ายิงหลุดเพราะว่าความเร็วเรามันเร็วเกินเนี่ยถึงก็ตกใจเอาตกใจดิเฮียมึงเห็นไหมล่ะสโมกเฮียไปแบบนั้นน่ะมึงใส่ดินปืนเข้าไปในใบตองเหรอกูงงว่ะแม่งไม่มีหลักการเฮียอะไรเลยเป็นข้าวต้มมัดเฉยๆแล้วทำมาเป็นควันน่ะแต่เท่ดีมันแปลกดีแปลกแต่แม่งก็นะสไนด์แต่เควสไม่อยากทำไอ้เหี้ยโดนต่อยถ้าเป็นหน้าเยาของเท่เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรปืนมันสู้ LK สู้ปีก็สุดไม่ได้อะนั่งเล่นยากอะถ้าว่าโกงกูว่ามันไม่ได้โกงเลยปืนเนี้ยทำไมคนสามารถถึงบอกว่าโกงกันวะอยากให้เกมทำสกินปืน DVDC เห็นเกมนี้เป็นเกมอะไรกันวะเกมนี้เป็นเกมอะไรกัน CS เหรอแชมป์อะไรก็ไม่เคยได้แชมป์ซีก็ไม่ได้เวอร์ก็ไม่ได้ไปเขามาทำเพื่ออะไรเปลืองงบชิบหาย
หี้ยฮอยแกเห็นสมมติไปตอนแล้วคิดถึงอาหลองไม่เกี่ยวอะไรกับอาหลองแต่ละตาสองตาละADK พี่ว่าใครโหดสุดในโซนเรา PJ แล้วมั้งสกอร์เดิมเลย15-17รอบก่อนหน้านี้15-1615-16 15-17สองตาเลยมี1สไนด์แล้วอยากให้มี1ซองบ้างสภาพใครจะแข่งไอ้เหี้ยว่าแม่งไม่มีใครแข่งหรอกถ้าจะจัดก็ต้องให้โซนเราแม่งเป็นคนจัดเองโซนอื่นจัดไม่ได้หรอกเพราะว่าโซนอื่นเขาไม่ได้เล่นกันเนี่ยถึงจะเอามาเป็นสร้าง1-1จริงแม่งก็คงจะไม่มีใครอยากไอ้นี่ซองหรอกมันไม่รู้ว่าผมมองว่ามันปัญญาอ่อนไปหน่อยวะถ้าบอกว่าจะเอามา1-1ลูกซองอะไรนะเอา1-1ไปปืนอื่นดีกว่ายังดูดีกว่า1-1ลูกซองอีกเมื่อวานเขายังแบกเขาแบกทุกวันพี่ต้องใช้คำไม่ถูกนิดนึงพี่อย่าใช้คำว่าโคบแบกเมื่อวานทุกวันคือโคบeveryday ถ้าโคบไม่ยิงคือก็ตามนั้นเลยถ้าโคบไม่ยิงอ่ะถ้าโคบไม่ยิงก็คือไม่มีใครยิงแล้วอ่ะ1-1 NA ขี้ไม่ต่างที่เลยลูกซองเลย1 NA ไอ้เหี้ยไปไกลแล้วไปไกลแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว NA เดี๋ยวเหี้ยอะไรอะไปปืนเลือปืนไอแผ่นดิสอีกโอ้ชีวิตเฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเอาทายสิวันนี้ผมใส่เสื้อสีอะไรทายสิดูดิว่ากล้องมันจะเล่นแง่ขนาดไหนมันจะทายถูกกันไหมทุกคนเนี่ยเอาผมใส่เสื้อสีอะไรตอนเนี้ยเดี๋ยวผมใส่เสื้อสีอะไร
สีเทาไปควักลูกตาออกนะพี่ใหม่ไอ้ที่อ่ะสีเทาควักแล้วโยนทิ้งไปซะสีส้มไปเวฉีกอะไรขนาดนั้นนะคิดว่ากล้องอะไรมันจะหลอกขนาดนั้นกล้องมันไม่ได้หลอกขนาดนั้น มันแค่ทำให้สีมันเข้มขึ้นเฉยท่านแจ็คกระสุนระเบิดให้ดูหน่อย เพื่ออะไร สีเหลืองเยลโล่สีสดใสมีความสุขกันเลยสดใสเลยชมพูอ่อนชมพูอ่อนใช่มันคือชมพูอ่อนมันคือใช่มันคือชมพูอ่อนกูก็หาโทนสีเหี้ยไม่ได้แล้วมันคือแดงที่มันเป็นชมพูอ่ะแต่เป็นชมพูออกแดงอ่ะชมพูเข้มอ่ะแต่มันก็ไม่ได้เข้มอ่ะงงไหมแต่มันก็ไม่ใช่ชมพูจ๋ามันออกชมพูอ่อนออกแดงอ่ะ งงมากแต่จริงมันก็สีเดียวกับกล้องนั่นแหละสีเดียวกับกล้องเลยกล้องมันไม่ได้หลอกแต่ถ้าแบบเป็นเสื้อสีเทาสีขาวอย่างเงี้ยมันจะออกเป็นสีฟ้าไงเพราะกล้องผมมันทำออกมันกล้องมันดันออกมาเป็นสีฟ้าเยอะแดงมันจะฟูเอากึ่งไงก็กึ่งอะแม่งอะไรก็ได้จะแดงอ่อนออกไปทางชมพูเข้มไปทางแดงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเยอะแม่งมีพิษมานั่งแบบนี้เหรอวันหลังใส่สีเขียวดูหน่อยผมไม่มีเสื้อสีเขียวว่ะดิเสื้อผมมันไม่มีเทาก็ขาวไม่ขาวก็ชมพูไม่ชมพูก็เนื้อมีอยู่แค่เนี้ยผมเป็นคนมีเสื้อผ้าน้อยอ่ะผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเยอะขนาดนั้นเฮียที่ไม่อ่ะทิปไม้เต็มไปหมดเลยว่ะสัตว์เดินไปไหนไม่ได้เลยเฮียแม่งก็ติ่มอยู่งั้นนะ
วัสดีครับผมบรรณวิทย์สวัสดีครับไฮไต้หวันใช้ปืนอะไรเหรอครับ FFR ครับผม FFR อ่านก่อนที่กูจะลบเทียบอะไรสักอย่างอ่านแล้ววะไม่เห็นเลยถ้าทำไมต้องลบด้วยอ่ะก็จะมีสักรอบไหมเนี่ยที่กูไม่โดนทิปใหม่เนี่ยไอ้เหี้ยแต่อีกนายรอก่อนไอ้เหี้ยต้องมานั่งระแวงทิปใหม่เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ วอดชมพูเหมือนเด็ก15เผื่อเขาเห็นจะมองกูเปลี่ยนไปเอ้ามันคือนิสัยมึงนี่อันนี้คือนิสัยมึงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกแต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งสุดท้ายเขาก็ต้องรู้อยู่ดีนิสัยก็คือนิสัยมันจะตอแหลตลอดไปไม่ได้หรอกคนเรามันต้องมีเรื่องรามกจกกระเปดอยู่แล้วล่ะ
อ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะเลิกเขอปืนใหม่วะเอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยากเล่นนะเนี่ยไอ้ FFAR เหี้ยเนี่ยแม่งยังเห่ออยู่เดี๋ยวมันเป็นของใหม่อะแม่งอยากเล่น เหี้ยถ้าเลิกเห่อได้เมื่อไหร่น่าจะไอ้นี่อยู่แหละสัตว์ติดเห่อเล่นไม่พักเลยเนี่ยแล้วสกอร์อย่างเฮี้ยด้วยนะสกอร์เฮี้ยทุกตาที่เล่นเลยปืนเฮี้ยเนี่ยเก็บแล้วเก็บอีกแคปต่อไปแล้วมันก็เหมือนเดิมอะพี่เอาไปทำอะไรอะAku solo boleh jumpa tiga. Gila. Tim aku dua. Pisang dah. Tapi tak apa lah, trio.ตัวคอนไม่ติดกันมาอีกแล้วถึงมันจะมาไปแต่ไม่ได้เอามาเล่นนะดิเอฟเฟกต์มันบังมองไม่เห็นเล่นตัวธรรมดาดีกว่าเต็มเลยเฮียกระสุนมันน้อยแต่ชอบลั่นไวดีก็ไม่น้อยนะแต่มันเล่นยากมันเล่นยากกว่าปืนปกติอะพวกปืนปกติมันเล่นง่ายกว่าดิแล้วก็นั่นแหละมันได้ลั่นเร็วด้วยก็เลยดูดีขึ้นมาหน่อย
ตัวละครกับปืนมิติกอะไรหมดเยอะกว่า น่าจะเท่ากันนะ ราคาน่าจะเท่ากัน จะแพงกว่าหรือถูกกว่าอยู่ที่บัตรอัพอะว่าเราจะสุ่มได้เยอะแค่ไหนอะพวกตัวละครพวกปืนส่วนมากมันอยู่ที่บัตรอัพอะเด็กบัตรอัพมันสุ่มยาก ให้ดูแข่งไหมรอดู MT ครับผมพี่ไม่ตายวะอยู่ในเทรนนิ่งโหมดตอนแรกนึกว่าปอนจะไม่สตรีมแล้ว ผมนั่งเซตสตรีมอยู่อะพี่ นั่งจัดเนี่ยว่าจะเอาอะไรมาอยู่ตรงไหนดีให้มันดูแบบว่าไม่ได้เกะกะผมอยากเอาแชทบ็อกมา แต่พอแชทบ็อกมันไปอยู่ตรงในที่ผมวางไว้แต่ก่อนมันบังอ่ะมันมีอะไรบังเต็มไปหมดเลย มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นอ่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาวางไว้ตรงฝั่งซ้าย แล้วก็แก้อื่นๆให้ถามว่าตายเกิน20ไหมโอเคอ้าว MT อ๋อ กันไฟอยู่ นั่งหาความไวใหม่นานเลยทีนี้ยาวๆ ก็หาไป ก็ลองเล่นไปก่อน
อยู่ที่ดวงถ้าฟุกแล้วหาเจอก็ตามนั่นแหละถ้าโชคดีไป FFR good no it's not good it's normal bro เนี่ยมันทำให้ผมแบบว่าไม่อยากเล่นปืนอื่นอ่ะมันไอ้เหี้ยของใหม่แม่งมาแล้วแม่งเห่ออยากจะไปเล่นปืนปกติบ้างแต่พอไม่ได้ใช้ดาบไอ้ที่มันมากระดานเดียวกันแล้วแม่งมันรู้สึกดีกว่าเยอะเลยพอใช้ดาบพอใช้ดาบอันนั้นอะพอใช้ดาบที่มันมากับปืนอะมันดูช้าเพราะว่าแม่งมีแอนิเมชันถอดเสียบเฮียดาบอะไรก็ไม่รู้ถ้าจะเล่นปืนใหม่อย่าเล่นดาบไอ้เฮียนั่นเลยที่มันมากระดานเดียวกันอะแม่งช้าจัดพอเปลี่ยนมาเนี่ยอันนี้มันก็ไวอยู่ เจอเฮียแจ๊บอีกอะโอ้ผมยิงได้เลือกแมปเดี๋ยวรอต่อไปเดี๋ยวเล่น PDW หน่อยเล่นได้ตรงไหนวะพี่หวานเล่นไม่ได้โอ้ย
กินหมัดอันนั้นพี่หมดไปเท่าไหร่ อันที่ผมใช้อยู่เหรอจำไม่ได้ครับผม มันนานแล้ว จำได้แค่ว่าเปิดกล่อง ตัวตึงหน่อยครับ ตึงสุดแล้วครับ ได้แค่นี้แหละ ยังไม่แข็งก็กดต่อได้เลย
ก็จะแข่งแล้ว รอจบตอนนี้ก่อน Hostiles have the hard point. Hard point
ครับสวัสดีครับพี่หลวงพ่อสวัสดีครับ Enemy in sight. That is the case because it's not that it is เข้ามาดูได้แค่แป๊บเดียวเอง a gun that they haven't used. They have used that. They're just showing that it can still be utilized to their favor. Ooh. FDX with a double god nade shuts down Antoine and Chua and Chu. I mean, now it's gonna be a 3v2. Odds in favor here for Almighty. The bomb is dropped as well just outside of the White Warehouse. ก็ขาดแล้วมั้ง Looking like they are deciding to go for a long wrap here on this B bomb site. Could possibly push out of connectors, which it could be player one bird that they got to worry about. And yes, bullets is exchanged. No kills not just yet though, but with that information driven down here for standpoint, the two players, team player 4, diverted their attention to the entire side of the map, which clearly it's gonna be them not finding an angle at all onto one player. But Mangrui gets a read on to FDX. Heaven shuts down time. Now we can see a 1v1 here being put up now. Big 1v1 here for Mangrui. Oh, Mengrui takes heaven down with that snipe, and when we thought he will be caught off guard with a nade, he wasn't able to do so. But still, the point is moving up for SPG. Is still, I would say there's still hope, though it's not that near. If in case they can outplay Almighty even more than they have to do it right now. Antoine taking out Incendio in a gunfight. Let's see if he'll be able to take this win. 4v5 situation is situation that Almighty can get out of. What Heaven right now in here, good spray, taking 2 down with the help of FDX, and Heaven goes in and will be taken down by time though. 2v2 situation ดู for เล่นปืน here, ดิ and I guess this is something that ก็บอกแล้วมันไม่มีอะไรน่าลุ้นแล้ว มันเอาอะไรมาน่าสนุกอะ There's no playing. no. The final สำหรับกู round มันก็ไม่สนุกแล้วจะไปดูแผนอะไรแม่งก็ดูไม่ได้ เพราะมันก็เล่นตามใจตัวเองกันหมดแล้ว เพราะว่ามันเข้ารอบแล้วไง มันเข้ารอบชัวร์แล้วอะ Left, right. สิ่งที่มันจะต้องลุ้นนะคือโวกกับไอ้โวกกับไอ้เคแซดที่มันจะต้องพยายามเอาชนะเพื่อที่มันจะได้เข้ารอบไง โวกกับเคแซดมันต้องลุ้นอยู่2ทีมไงของกรุ๊ปหน้ากรุ๊ปเนี้ยมันขาดหมดแล้ว Next round though, starting off. ตอนนี้มีทีมที่ต้องลุ้นอยู่แค่2ทีมนั้นที่เคยบอกไปอะ ก็คือไอ้โวกกับเคแซด2ทีมพรุ่งนี้ This round to recover from what Irfan just did. ใช่ป่ะ Yeah, I mean, recovery they can do if in ให้มันจะต้องลุ้นกัน Almighty or SPG will or Almighty will not แต่กรุ๊ปเนี้ยมัน balance it ขาด out. ไปแล้วขาดทั้ง Well, 2 let's ทีม see. เลย The AS Val coming from เลยแม่งเลยไม่หนุก right เลย now, which shut up has been taken down now 2v4. So I guess เซ่ SPG ไม้ดอกกูไปจับ wants สไนด์แล้วเอา to end this off so that the momentum of what Irfan J did will not roll over. Irfan J right now wearing a locust. Let's see on how far it will bring him. Irfan J missing a few, but was able to เหี้ย take เสียบเข้า down หัวอีกอะ time. And it is now a 2v3. Irfan J doing his things. Irfan J. There's another opportunity here just right around, but with it KSP up against Fennec close up, not gonna stand a chance. Looking like it's gonna be Standpoint Gaming here extending the series in the game furthermore. As Heaven will falter under the hands of Chu. 8-3. We go 6 more. เล่นแบบ I mean, 5 more at least to. เล่นแบบตามใจตัวเองแล้วมันขาดจังวะ Yeah, let's see if they'll be able to force it. Looking มันดู for ขาด that กว่าตอนเล่น situation แบบ to แผนนี่กะ happen. ไอ้เหี้ย And Almighty is very, very close to win. หรือว่า this one. APG Now, มัน right ไม่ now, ไหววะ heading straight to White Warehouse. No takedown just yet because of the smoke covering everyone else. Here comes Shut Up for the peak. And, well, have to struggle with a lot of those smoke blocking his side. But getting too close and personal is 2 snipers into one side. And let's see what they can do right now onto this approach. But time is targeting them and hitting them down. Incendio goes down. Incendio goes down. Ooh, shut up. Nasty kill onto time. Mangarui holding down the cross, shuts down Heaven.
Make it a double as well. FTX under his เจ๊เหม่ง name. ลุยมันเอาจังอะ Could be a triple as well if you can get the read on top of Wooden, but in the process now. เย้ FPG เล่นก็ดูไม่มีเฮียดูหน้าแต่ละคนดิปล่อยซึมกันหมดแล้ว Near 1-1 Doom Core skin used to be banned from the เล่นดีเอาสโคปเฮียอะไรเนี่ย no active and well. สกินเฮียด้วยนะ Irfanสกิน J เนี่ย wielding it all out. Can he get the kills ongoing and be Mr. Clutch King again? Elcar DLQ on his loadout. Gets this wrap around onto Bird, but not gonna be able to find the timing. Not until now. Bird shut down. And he does have this opportunity to get this bomb planted here. Force down a 1v3 post-plant situation. Yeah, open plan right now, and also out in the open, Mengrui shoots him down, and no surprise, he will be taken down. And the โดนยิงยัง is ขำ on คิก that คักๆกัน one อยู่เลย right เฮีย now. Run in, and I just noticed it that they were wearing all snipers from that game, so I don't know how much more this will be running through. วินเดียวเอง But if this continues on, let's see, a switch over to a KRM has been seen right now, and let's see if that will be the same for the rest of the guys. Who's wielding the KRM? Is it Heaven? I mean, I think it's if it's FDX, Heaven, I don't it's know. gonna be bringing back good old MSP champion highlights here for Heaven, but no, FTX will be the one wielding the KRM. Heaven on the day as well, and send you out of the round, but Heaven here from the back ends will be able to accumulate one big kill, make it a double here overall for Almighty, but ดูมันเอามาเล่นแต่ละปืนไอ้เหี้ยชีวิตสไนห้าลูกซองสไน4 ซอง 1เจริญนะทีมเหี้ย We saw Irfan J on a sniper. Now, เล่น let's เอา see ส if นุกแล้ว that one will be able to catch one off guard, but Menrui will try to go for the backup, and Heaven will be taken down. Shut up takes down Menrui, and ทำไงให้ down to timing ดี 1v1 once again. 1 ดวง 2 ความคิด for that bomb, but he needs to check out his surroundings right now. See if his rotation กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงให้ทำมิ่งมันดี to อะ his favor, as long as it's already being taken by Nan Chuan. So who peaks first and who ถ้า takes ไม่พึ่ง out ดวงก็ who ต้องพึ่งความ might คิดอะ be the แต่ extension ถ้าเราเล่นจังหวะ or the นี้ end แล้ว of this เรายิงจังหวะนี้เราจะต้องเล่นยังไงต่อ แล้วเราจะต้องไปยังไงต่อ เราต้องทำตรงนี้แล้วถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเราจะไปยังไงต่อ timing might just work out. Shut up. ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่กับที่ยิงได้ด้วยนะ ถ้ายิงไม่ได้ก็เท่านั้นอะ Head nods there for shut up. Yep. ยิงคิดได้อย่างเดียวแต่ยิงไม่ได้อะ What's about to come here, มี my ค่า guy. เท่ากับศูนย์ Zigzagging, checking all around. Gonna go for an open plant and he's gonna go for a fake. What? Understandable, I guess. And just to be Nanchuan, sure, though. probably. Nanchuan responds back with the bomb plant now. Shut up, just holding this close angle on the right side. I swear, Nanchuan. โอ้โห Okay. อย่างซวย He was inside the bomb set at least. Shut up. พี่ชายเดฟแม่งคิดเยอะไปหน่อย Okay, Nanchuan. ไอ้เฮียนี่ก็เหมือนว่าไม่คิดเฮียเลย You see him smile. You see him smile. Yeah. I mean, like, he was expecting that Nanchuan will be moving and rotating to the other side. And, well, Nanchuan was just heading over straight to it. I don't know what the plan is, but if in case it's a different position that has been taken, then it will be done for. But so far, Almighty still doing what they are doing from the mid of the search and destroy. But I guess Ôi, guess đai một they're lời getting bảo serious làm right bẹp. now, taking 2 down already from SPG. Mm. But Nanchuan just carries over the momentum thatเอา he คืนว่ะ has. Takes down 3, probably a 4. เอา right ห้าเลย now. Give him the And let's ace. see, an ace coming from Nanchuan. It's not impossible. It is a 1v3 situation. เอาห้าเลย But that is unless he was given the chance by your teammates. Bang! Manrui out of the เฮ้ย round. Double chow will try to come true, but Bird steals the ace. Out away from Nanchuan. But it's okay. มันจะแบบ You 300% gotta play securely for the win. ก็บอกแล้วมันเล่นไม่เอาอะไรแล้วไอ้เหี้ย APG มันก็เล่นอะไรไม่เอาอะไรเหมือนกัน มันก็ไม่มีสิทธิ์เข้ารอบแล้ว AMT ก็ไม่มีสิทธิ์ตกรอบแล้ว I mean, if Almighty ก็เล่นไปเรื่อยๆ will be caught with an overtime right here, I'm just wondering อยากเล่นอะไรก็เล่น how long of an overtime can เล่นเอาสนุก Almighty อะ and SPG bring this to. But Nanchuan right now, together with Chu, was able to take down the 3 already. And here comes Shut Up a little bit too fast, as well as Heaven. And Shut Up will be taken down right now. And it is very close to a tie and also to an overtime. 8-7 now. One more to จาก go. 7-1 Standpoint Gaming showing up. จาก how to 7-1 มา play search and 8-7 อะ destroy.
And we did talk about ไม่ใช่ติดเล่น what's จัด the best game mode for Standpoint Gaming to put up a scratch up against Almighty. It's gonna be search and destroy. So this is absolutely working into their favor. Shut up goes down early on to the round. Natural One shuts down Heaven as well. The bomb plant will for sure ensue บาง here ที on กู the ก็รู้ speed นะว่า bomb เล่น side. เอาสนุก But อะ with แต่ as little แต่บาง as ทีมึง three ก็เอาชนะ players ด้วยไม่ได้เหรอ created, this might just be another round here for มึงเล่น Standpoint กะไม่เอาชนะแล้ว Gaming. เนี่ย Shuts down Bird. กะสนุกอย่างเดียวเลยอะ Now, wearing a locust. Here comes Chu. OT Takes ว่ะ one down. And Meng Rui takes another. Meng Rui now targeting FDX and the rest of the team. Here What? comes Najwan and the takedown. And also the team going into overtime. I mean, there's a lot of questions right now, but I guess this team just want to play it the longer way. Now, the target right now is 10. And again, the question earlier เล่นเอา is สนุก how long can Almighty and SPG can run this in an overtime? Because I think we've reached the longest of, if I'm not mistaken, a lot more than 19 in terms of matches. Kill มึงจะแพ้ปะไหนอ่ะ taken down Troll King Earth and Day. Up will respond back with a kill as well with a scope onto Meng Rui. Now we do see a 4v4 that's leaning towards the B bomb site. Which it's gonna be FTX just hiding behind the box. While in the process, it's gonna be the two players here for Standpoint Gaming just waiting it out here from the wood parameter, waiting for any pushes to come true. But in terms of the gunfight here on the D bomb side, it has been FDX putting up a show, getting 2 kills before he goes down, putting the numbers equalized now here for Almighty and them. Yep, Heaven right now spotted, and the backstab will be done, even with a pinch, possibly of Heaven being taken down. Chu right now being gunned down as well, and was able or managed to survive, but time has been taken out. But as they go for the run, Chu takes them down. Now the advantage is on the side of SPG. And สนุกว่ะ if in เอากู case ถามจริง SPG gets มึ this งดูอย่าง point, เงี้ย it's มึงดูมันเล่นอย่าง all เงี้ยมันสนุก done ปะ for search and destroy. ไอ้เหี้ย Ooh, 8 to 9 Standpoint Gaming might just be able to รอดูแต่หมดยิงดีกว่าไอ้สัตว์อย่างน้อยแม่งก็ยังพอมีไฟท์เรื่อยๆแล้วอ่ะ อันนี้มันไม่มีเฮียอะไรให้กูแบบ Push will try to come ดู through คุย here เลย on เลย this A แผนก็ไม่มี bomb site. Guess what? It's not gonna matter here for Standpoint. They go on a spree. They go on a roll time. Shuts down Earth and J. Now it's gonna be FTX. จาก6-1 Evan left alone to clutch things up here for Almighty. In a 2v3. Yeah, 2v3 situation. One is getting up close and แล้วยี่ personal SPG right เขามาเข้า now. ข้อเฮีย But ตอน right นี้ now, currently, we're looking at a Chu who's on the ground, and Meng Rui, good visual though from the outside of White Warehouse. FDX right now might be springing a surprise against Bird, as Heaven is very close to Bird as well. So it's more of positioning being taken by Almighty, depending on who gets the cue first in terms of all those sounds that they're making. But time right now has already geared towards the other, where top 10 has been taken by Heaven. So let's see if he will be spotted and shot down, because FDX is nowhere to be found. And there goes the shot, but traded as well. Heaven gets one. Can he get the double as well? Yeah. No, they can't. เกือบได้ไปต่อ Shuts แหละ it down and Standpoint Gaming. They took their game. Search and destroy. I mean, I like to see it. Yeah. I voted on S&D. Yeah, I mean, we ask and we just receive. That is a one map win for the series for SPG. And let's take away the idea that Almighty was trolling. สนุกจังเลย ดูแม่งเล่นแบบไม่เอาอ่าวสนุกจังเลยไปหมดยิงจะได้ไหมเร็วๆเลยอ่ะ
เอาแบบโหมดยิงเร็วๆอ่ะ
ปืนสวยแต่ลองงบไม่ต้องรีบครับน่าอยู่ประมาณ2-3 อาทิตย์ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยเกมอ่ะ Almighty as well as the spawn, and let's see if they can hold it this time because it's getting very close to that 71 that Almighty has already. 64 to 71, 71 points away. แล้ววันนี้มันจะเล่น SMG ทั้งวันมันจะเล่น KSP ทั้งเกมได้ทั้งวันเลยเหรอ Furthermore, they're backing it up with the spawns from the backside of the hard point, while Sandpoint, they're longing to wrap around from the catwalks as well onto the steel edge at least, and that's gonna be a purifier investing now onto 2. He takes 1, but Incendio shuts him down, and we can see that Almighty is still holding things down, and unfortunately for them though, Spawn's not gonna go into their favor, but in terms of the gunfights inside the hill, it's still gonna be them winning it all out, not until now. Yep, it is a 1v2 situation, but Heaven will be taken down right now, and 2
controlling the spawns, and the split spawn coming from Almighty is not really working for them. 13 seconds remaining, and the catch-up game is or might be brought into a halt. ชาย Time ก็ right มา now will ว่ะ be taken เหี้ย down, and let's see if onto the next hill there will be a little bit of movement above Almighty for SPG. There goes Nanchuan right now clearing the area, and as it opens up in a few seconds, good opportunity for them to gather more points. Definitely 86 to 95. Back to hardpoint number 1, and we're starting to see that AMP is starting to pull away with this. FDX on a force free. Couldn't convert with a 5th, but that's not really gonna matter at most, as the rest of his team is still alive and kicking inside a hardpoint to get this point on the board. And we can see that SPG actually will be able to get the break คื inside อ the มึง hill. กำลังจะบอกว่ามึงใช้คอแล้วมัน It's บัก not gonna be Nhìn ạt- so convincing ยิงอัดทั้ง because ตัว they แต่ don't มัน really ไม่ตาย have good 2F control. กูก็ไม่รู้ If ว่ะ ever they do อันเนี้ get ย to fix that, ไม่ได้เล่น you อ่ะ know, that hole or that leeway แต่พอ here เป็น for แต่ AMD, แต่กู maybe ก็ some ไม่ of เค them ย start ไม่ winning เคยได้ more ยินว่า hardpoint มันมี points. บั๊กหรืออะไรนะ Yep, exactly. As we can see, with 15 remaining seconds, the control of positioning for side of Almighty is still prime. แต่แบบตั้งแต่ Preparation ตั้งแต่เล่น into the ตั้งแต่ next เล่น hill มา is being done ยัง not ยัง just ไม่เค by ยได้ยิน Almighty เกี่ยวกับ but บั๊กอะไรเลย also rotation of SPG. FDX right now, Hunter Killer. Let's see if it มี will อย่าง hurt เดียวที่ anyone. ตอนเนี้ย The ที่ bird รู้ว่า backstabbing ว่า there, ว่า only มันมี 2 บั๊ก HP. นู่นนี่นั่น And นะ KRM มันคือเป็น action บั๊ก will be บั๊ก stopped บั๊ก by ของแมป time, อะ but Heaven responded back, and let's see if กูรู้ they แค่นั้น will นะ start แต่บั๊ก getting ปืน a อะไร few more ยังไม่ points, increasing the lead, or will SPG just ties it up? ยังไม่เคยเจอ 4 to 100 points. Only in 27. มึงจะไปดูจะแพ้ไหมไม่แพ้หรอกในขนาดเล่นปืนส้นตีนเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย Go for a comeback and Sendio ไม่แพ้หรอก not by his own capsule but เฮเว่นกับซิโก้ทีมเดียวกันเหรอครับ ไม่ครับผมอยู่คนละทีมครับ left side spawn here for the side of standpoint all the way down to the Green Raider. Fortunately, they're not able to convert anything out of it as Irfan อย่าเอาแว่นไปเทียบกับแว่นเก่ง FDX up front. ผมขอร้องล่ะ And that's just going to be making Standpoint regather themselves onto the next rotation here for P3. P3 แว่น right เก่ง now, เขาไม่เห็นต้องไปโม้ still เฮียอะไรเลย 4-3 on that 9 ไอ้แว่น later, โม้แบบ and got in โม้ไม่ closer พักแล้วไม่ onto เห็นเก่งอะไรเลย in เฮียโม้อย่างเดียว fourth one. Now, as they have คนเก่งเขาไม่ต้องโม้ coverage ดูดิ passing out of P3, they นี่ขนาดไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย approach of SPG right now. ยังเล่นดีกว่ากูอีกแก is on his 26th run together with เนี่ย Incendio. แว่น What แว่น will be เก่งเขา taken ทำกันแบบนี้ down right now, but no เฮียแว่น opening for the side of SPG just yet, and the Preddy takes down 2. Chu and Time will be out. True and Time will be out. 162 to 109. Shut up. Overall, the squad of Almighty just starting to pull away. Heaven on the front line with a purifier will get shuttered down. เฮียไท Time ป์ว่ะ will get the kill on the front yeah. lines. Irfan J overpowers him with the KSP. Now Nanchuan with the claw. Could go for a run here, but Incendio shuts him down from the distance. ภาพไม่ชัด As we มัน can เป็น see, ของเขาอะดิ a lot of investments is pulling away เนี่ย here ผม for ปรับพัน Standpoint ปรับ Gaming. 1,080 แล้ว Is it going to be worth it? Scrap time, still มัน getting เป็นภาพของ battled เขา out. ไม่ใช่ภาพของผม Looking like it's going to be Almighty losing this fight, this clash overall. มัน So ชัดสุดได้เท่านี้แหละ with the lead convincing here for Almighty, I think it's going to be a good conversion here for Standpoint Gaming. Yeah, well, we'll have to find out if that's the case because ดูใน Almighty YouTube has ตรงๆ มัน been ก็ไม่ได้ doing ชัด so นะ well. แม่งก็ยังแตกนะ เหมือนแม่ง Decent amount of เหมือนแม่งไม่ใช่ lead 1,080 อะ to let go a few more points on the final battle and then go in for the rotation. So this is the longest rotation on all the cycles of the hills for this map. Thus, it is Almighty who just wants to start it off a little bit too early. Now, let's see if they will be letting this go because it's very, very close for them. Or it เซเดฟ will เอาจัง bring อ่ะ them a little bit closer to that ไม่เอาได้ไงเฮียเล่นปืนเมตาอยู่คนเดียว right now on this เฮียคนอื่นแม่ง battle. เล่นปืนคอนเทนต์หมดเลย Clear off โอ้ยเฮเว่นกูก็ไม่เอาแล้ว players of เล่นเป็นเด็กแล้วไอ้เฮีย but pulls ไม่ in ไหว a few. Thus, Birds managed to survive, but will be taken down on the other side by Shut Up, and none from SPG can step into this hill, getting that Boom. or almost getting that full 60 already. But this Wow. time, a few seconds has been captured by SPG. The gunfights from the side of FDX all the way down to the run of being Robin Hood. He has been absolutely insane. Big factor in why 210 mark has been welcomed here. ทำไมอินเซนเล่นวอลอะอินเซนเล่น As วอ we ล can see, Incendio with the War Machine, Neptune's favorite. Yeah. We'll just calm along. And that's gonna be the icing to the cake, the cherry to the cake, on top of the cake to just seal down the deal here on this hardpoint number 4.
As we head back to the rotations here for this hard point number 1, Almighty only needs 26 more points to seal off the deal. Yeah, 26 getting over to 25 if they step in. But as we can see on the map right now, they are going in, spawning on the other side, and SPG's just stopping them on their approach. But Almighty ไอ้ไหนดูดิไอ้ has เหี้ย reached เนี่ยขนาดโยนนะเนี่ย their area and might be เล่นปืน blocking ส้นตีหีแตกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย from SPG at this point. But Bird right now releasing ยัง spam เอา on ซับมิด side ไกล of หน้า G กัน will ไม่ be ล able ง to ไอ้ catch เหี้ย anyone on that ซับมิด side. ไกลหน้า Nice กู one ว่าโน going หนึ่ง over on control. And there comes the blue. SPG still ไม่ trying แพ้หร to อก go in for the run. And let's see if they'll be able to catch up to the investment of points that Almighty has already put in. Standpoint Gaming convincingly, at least for a moment, they were able to hold their grounds inside this hard point. And looking like it's going to be the same case here. Time gets a 2 spree onto Heaven and Incendio. Chu as well with the Fennec. FDX ไป40แล้วแว่วันนี้ FDX ยิงว่ะ Pretty undefined. It ไอ้ was เหี้ยพอเจอ 50-50 ทีมตึงแม่งไม่ยิง for both ends of the spectrum. It's all going to come down to this hard point number 2. A lot of games, a lot of events ended in this very hard one as well. Will this be the ending here for Standpoint Gaming, or can Almighty bounce back as they set up now for a 3-man push down below? They get denied by the Purifier. Time on the Vortex will get them mid lane out of the way as well. And as we all thought that อุ้ย Almighty was มึงจะโดน going to คัม get แบ็ก the เอา break, นะ looking like it's going to be SPG and ไม่โดนหรอก Vested ไอ้ for เหี้ย their เขาใช้อันติ lives ไป to หมดแล้ว ensure that they can เรา force น่า another เรา hill. น่าจะไปได้อันติตอนช่วง Yeah, จุด forcing สาม another อ่ะ hill จุด is สาม what เราน่าได้อัน SPG ติ is ถ้าได้ doing อันติ right ก็ now. น่า They're ได้โซน closing แหละ at 200, but it doesn't หรือเปล่า stop วะ Almighty to get ถ้าไม่ได้อันตินี่ a หายนะไอ้ move. เหี้ย Opens up once 30 วิเนี่ย again, เนี่ย and ไอ้ both ฟันเจมีละหนึ่ง teams are แล้วใช้ getting ทำ their เหี้ยอะไรอ่ะ points one คือ at ไม่ a เอาเหี้ย time. อะไรแล้ว Whoever gets กูคิดว่าเล่นแรงค์ตอนเนี้ย probably for the side of Almighty is because they only have Oh, a this few game. more, less than 10. There goes Irfan J right now with that a claw, and only 4 seconds still was able to ไม่ยืนด้วยเหรอ let that go. ไม่ยืนจริง But here we have it, 5 seconds just in time GG's. before the hard point, and ใช้เดนไม่กดไป Almighty takes the 50 ตัว win เย้ on เท่ this map. AMT takes a win on this map. Will be able to extend the series to a game number 4. แม่งเอาเยอะ Down to that. GG well played for Standpoint. They ไอ้ฟันเจ showed เค live. ที่ They ของ showed เขา a good run here on hardpoint. เฮ้ยเหี้ยอะไรไม่รู้ But it was just ถ้ามันเล่นถ้ามันเล่นปืนดีๆอ่ะ Almighty was able to ขาดกวันนี้อีกไอ้เหี้ยลุ่งลิ่งเลยพวกไอ้เหี้ยเนี่ยแต้มไปได้ไม่ถึงไหนหรอกเชื่อดิตอนผมแข่งอะพวกผมได้เล่นซับมิดเปล่าไว้เหี้ยเดี๋ยวทำชื่อทำชื่อไกลหน้าเสียชื่อทำไงวะไอ้เหี้ยคนอื่นเขาแข่งซับมิดเราไม่แพ้เลยถ้ากูไปแข่งซับมิดแล้วถ้ากูแพ้นะไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรกาลาคินีกาลีน่าเลยวะ ไอ้เหี้ยมีแข่งมามันจำไม่ได้วะวันแรกเคซวันแรกคาเซนด้าวันที่2เอ้ยวันที่เจอ ABC อันนั้นกาลิน่ากันเองไม่นับ ตอนเจอ AG เล่นอะไรวะ เล่นฮาเซนด้าหรือเปล่าวะ น่าจะฮาเซนซ้ำปะจำไม่ได้เหมือนกันไม่มีใครตึงเท้าแล้ว MG เมตาปืนไหน เป็นเฟนเน็กพี90 X9 ครับผมเล่นปืนอะไรก็ได้ครับผม แล้วแต่จะเล่นเลยฮะ อยู่ที่คนเล่นเลยฮะ3 ปืนซองเซิงไอ FDX มันเล่นซองอะดิแต่คนอื่นเล่นโยนอะดิ เนี่ย X9 เฟนเน็กพี90ครับหมดแล้วมั้ง NMG ปืนอื่นก็อย่าหาเล่นเลยฮะเล่น3 ปืนนี่แหละ3 ปืนที่บอกเมื่อกี้
โรคิงกังโฮเป็นเด็ก5 คนวันนี้มึงก็เล่นดิไอทรายก็เล่นไอทรายเล่นกังโฮหมดเลยยกเว้นเวลามันเล่นเนี่ยหรือเปล่าวะไม่แพ้ก็ได้ตบเอจีไงอ๋อเอจีซัมมิตใช่ปะคิดว่าแข่ง5 เซนอย่างน้อยกูก็ไม่เสียชื่อไกด์หน้าชื่อเสียงเรื่องลือเหี้ยละไฟไม่ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าโยกไอ้สัตว์สไลด์ออกไปแล้วแม่งเห็นทิปไม้แม่มึงเหี้ยเล่นจังเลยเดเชอร์อีกโอ้เจริญ ไ
สแกนจนกูแตกยี่ที่โดดฝั่งกูมันหยุดได้ไหมวะมันกดออกเลยก็ได้นะไอ้เหี้ยยี่ให้ตายเถอะโอ้ยเหี้ยที่ไม่ครับ Mission failed. We'll get him next time. เฮ้ยเหี้ยแข่งมันแข่งแล้วอะ defensive and SPG going for the offense. And let's see on what approach will be taken this time by SPG. So earlier we saw Almighty go in for the alpha capture and they have been pulled in onto the Bravo filter. I guess it will be a different approach เล่น for ดีๆแล้ว SPG อะ this time. They start off with เริ่มมาเล่น Bravo ดีๆแล้ว first, and then later on will be rotating, but it is to the spend or for the cost of 3 respawn lives already for SPG. Good kill here for Earth and J. We'll be able to get good control here on this B parameter overall. Now, with that being said, Sandpoint Gaming trying to divert their play here on this A bomb site, which we got to deal with Heaven and FDX. Heaven, ironically, on the CBR 4 FDX on the scopes, but not surprising actually as well because FDX did rock that How's on Lokings that? up against West Point Mambo Lokings, and he was able to shut down the long distance out away from the king. So really good control so far here for AMT. Ooh. Yeah, let's see. AMT right now only lost 7 of their respawn lives and spent a lot against SPG. Chu spawned against Heaven, but traded. Meng Rui goes for the double, and the double capture will be done for the side of Bravo Alpha. Almost for the first tick, but Bravo right now might be taken already by SPG, and AMT will be funneling everyone from SPG towards that alpha push. So let's see on what position will be taken. The spread of All Might right now to cover all the bases, but an opening has been done on the north side of the map. North side of the Or map. it south is. side. Maybe south. I don't know. Yeah. Maybe everything's disoriented. But disregarding that, AMT about to win their first round of control. Not unless the 6 lives of SPG will be more than enough for them to make a play. But FDX finds 2. Predator flies through as well for Earth and J, ensuring that there's no respawns left here for Sandpoint Gaming. Heaven shuts down True. Time goes out of the round. Who could it be more? Meng Rui. One more shot to connect. He goes out as well. And this is truly a round now here for AMT. Nanchuan left alone. 1 life against 12. What can you do? It's very difficult really to hold your ground right now. Even if you take down the 5 who's running around and chasing you,
you will still have them back the second time around. But Nanchuan goes in for one. Shot up has been taken down, but a punch coming from Incendio to end that round. 1-1 is score right now, balanced for between the two teams. And again, the target has moved from 3 to 4 right now, and they still have 3 each to get that win. Get the win. They made sure and they got it through. Now we start things off on this round with heavy mid control here for Standpoint Gaming. Looking like it's gonna benefit them quite a lot as well because they're totally winning their gunfights here inside SB parameter. And one more wave to go for them to clear out, and they might be able to institute a spawn trap that they exactly did โอ้ย on เหี้ย that ฟิก round number 1. ขึ้นแต่ APG Let's see if the spawn trap will be triggered and ensued right here. Alpha right now is the next target for Team of Almighty. Let's see if that will pay off right now because there's only 2 players who is holding that area. Now, Alpha with 2, but Chu takes down FDX. No surprise will be happening from that side of this map. Time right now. Grab board เฮ้ยเหี้ยฟรีเอ้ย เอา it as well. The grab vortex. Irfan J getting hold off the first capture in this alpha side, but will be stopped. No recovery being done just yet by SPG. No recovery, not just yet, but they are doing so well in terms of, you know, เห็นอะไรอ่ะ the numbers here and the so-called map control, ensuring that the time just มันเห็น gets เหี้ย lesser ของ and เขาอะ lesser here for AMT. Now AMT trying to focus here on Alpha. They do get the contestment. They also secured the first segment as well. Now, Standpoint Gaming, it's all going to come down to you. Are you going to contest, or are you just going to let this one slide? Because clearly, looking like this 8 point is just under control by AMT. Yep, Almighty right now going in, taking it out. But I guess as you can see the rotation being done by SPG, they're just preparing for the approach once that has been completed. Thus, spending a few more of the lives of AMT. Time right now, trying to go in for a double, but will be taken out by Irfan J. But Evan is a surprise against Nanchuan, heads over Central Garden, slowly closing in onto that Bravo side. Irfan J pulls out the claw, tries to take a few more, and goes in for a tree. Now, triggering a trap, but will not be able to make it for the 4th one. 10 to 12. Can it นี่ be ถ้าไหล less? ได้ไปอีกหน่อยนะไอ้ Not ที่ gonna be the chase here for AMT, but what they got to do now is just focus on the capture here for Bravo. Till then, they might be able to take the lead out away from Standpoint Gaming. Annihilator showtime for shut up. Gets the beam. Gets beamed on by the CBR4. Now we can see that it's gonna be AMT starting to pull away with this one. That's gonna be them winning by the capture now. 2-1 we go. AMT now on this lead. Switch of sides once again. Yeah, switching sides, but from side of Almighty, regardless of whether the attack or the defense, they can pull it through. Now let's see if what rotation will be taken right now, going in straight to Bravo once again. So unless it will be read by Almighty, I don't think this will work once again. FDX right now for the initial frag. Let's see if it's double will be happening. Shut up right now. Good backup. Takes down Bird. And they are closing in. The pinch right now onto the spawns. But SPG Chu goes in for the backstab. And missing a few more. Will not be hitting one onto that stairs. But will be taken down by Incendio now. As they are being pushed into one corner. Bravo is being captured right now. And there goes the extension of time, as well as will the position of Almighty stop this play for SPJ. Bobby commented, and all of a sudden, Standpoint Gaming starts to pull away. 24-17. Bravo captured already. And with investments here coming along for Standpoint Gaming, it might just be them stealing this round out away. Investments, the Bobby curse, they're starting to win their gunfights. Oh my. We're going to be seeing a 2-2 standing here on this control run.
Yeah, judging from the lives that is being spent as well as remaining for Almighty, it is down to 11, getting down to 10 in ไอ้เฮียมัวแต่ Alpha แจ้งจุด though has been captured. Meng Rui has been taken out by Heaven. ทีเดย์ฟรี And เลย the เฮีย response of สม Almighty หน้า and SPG is to take down a few more, but they need to be cautious as well because they don't want to spend more of the life. There's FDX just hiding down, and Shut Up as well will try to get as much with this right tech. Shut up. Takes on Meng Rui. Now we can see that it's gonna be AMD pretty hesitant to go out of their zones. Time goes down. Shut up. Still holding things down. Now, Sandpoint, they have more lives, meaning they can get the trades. But oh, Hunter Killer Drone. Shut up down. Now we can see it's gonna be AMT still putting up a fight. Very scary around here for Standpoint Gaming, but now we do see them starting to pull away once more. 3 lives remaining now for AMT. 10 for the side of SPG. And looking like a spawn trap will be coming through here. Meng Rui shutting one down. Heaven left alone in a 1v5. 1v5 right now, and he will be taken down. A point will be taken by SPG. It's tied right now to 2. And both teams just need 2 more to get this win. Now, who will be able to reach this first on the 3? What we find out right now, SPG is on a defensive right now. But as we can see, it's a split push being done by Almighty. The alpha distraction might be triggered right now, or probably it's just a rotation to catch them off guard. Heaven Irfan J goes in for a 1-2 hit. And let's see if Juke can defend this to it this live. He will go down. Bravo right now goes into the second tech. Now, once more, a convincing round here for AMT. Bravo should be said and done here. So they're gonna focus back here onto Alpha. Standpoint. Key takes for them, honestly, just make sure they got good mid-map control. Alongside having that kitchen out away from AMT, and maybe till then they can dwindle down the lives of AMT. Now, we are seeing that Almighty is looking to offer a spawn trap here onto the laundries. That's gonna be player 4 alongside Irfan J. Shut up. Irfan J now on his gardens. Now, if ever Standpoint Gaming can get them out away from this parameter, it might be them. เฮียเจริญในชีวิต Yeah, let's see. And that would depend Đồn if mất they đấy. can take down a bird Sủi ra đấy. who's trying to pull the spawn into one side, but there you go. Bird has been taken down already, and spawn trap can be triggered right now. Everyone will be stuck in here on the outside. The gardens right now will be utilized as they go for the approach. Heaven right now starting it off with a purifier. FDX clearing that out, and the spawns will just be not favoring SPG at this point. เฮ้ยมันโดนแฟนหมดเลยเอ็ดดี้เอ้า Miracles can what happen surely. มันโดนแฟนไม่ใช่หรอ One good มัน stronghold. ยิงได้ยังไงวะ And as we can see, the capture is still coming through. Trudeau on this wrap could make the play work out. Unfortunately, he does get taken down. Meng Rui on the front lines, cooking up the nade, looking to take Irfan J out from the corner. He โอ้ throws ย it out. เฮียรอด Gets ไป the tag. Unfortunately, not the kill. They need to hop into the control point. Because if not, AMT will win by the capture. But regardless, it's not going to matter now. Lives has been depleted for Standpoint. ไอ้เฮีย3 คนแม่งยิงกันบ้ามาก Them. ไอ้เฮียแม่งเล่นกันอยู่3 คน Now AMT on match point. Yeah, match point right now for AMT. They will be switching side right now, going in on to the defense. Now, SPG, usually they go in for the Bravo push. Now, will they change their ways? I am seeing the split will be done right now, heading into to Alpha, and it has been anticipated by the team of Almighty. But time right now goes in against Shut Up. The double elimination coming from Almighty just increases the chance of spending the life of SPG. Ooh. 26-28, AMT on a victory run right now to close out the deal here for this control run. Really playing aggressively here onto the driveways alongside Zig as well. So might be them getting a caught off now here, as we do see Standpoint Gaming intending to make a play here on Bravo.
Oh. But unfortunately for them, they do lose the gunfights in the process. But out on the outer circles, it's going to be Irfan J, almost making a 3-spree workout for him. Heaven from the back lines will try to make a play as well, but not Oh, gets the yeah. proper read onto him, taking him out of the equation and looking like it's going to be a B capture now here for Standpoint Gaming. Yep, Standpoint Gaming right now going in for their second tick. Antoine right now with a claw trying to take down this guy from AMT, and with the smokes right now, I guess they can spring off from this area. Shut Up right now has pulled over onto the other side, and this might catch เฮ้ย the ตัวแดง approach เสียง of ไม่เป็นเด้งเลย SPG when they spawn, and that there we have it. As we look at the spawns being pulled out, as well as position being taken by Almighty just in time that the Annihilator can be triggered with a few ไอ้เหี้ยสปอนแถบโคตร more เหี้ย to bring SPG to a halt in ไอ้ terms เหี้ยสปอนตัวเดียวโคตรเหี้ย of เหี้ยจัด and their เอาเอา respawns. There เวร goes กรรม a lot of utilities being utilized, but still by like balance in terms of respawn. ไอ้เหี้ย And, พีเดตัวเดียว it's just all เปลี่ยนโลกเลยสัตว์ ปิด struggling เกิด in อยู่ดี keeping the spawn trap or triggering the spawn trap to take SPG for this win. ๆ โอ้โหเอ็นดีพก Shuts down FDX. Could be the opener for them to try to put up a spawn trap, but Irfan J is already anticipating to make a push. For them to make a push at least. 8 ตัวเอง Claw in hand. Looking to make use out of his investments and looking like he is able to get the kill ongoing. Now 7-10. AMT on the life. I mean, Standpoint Gaming just hanging by a thread. 4 lives remaining now. This is เหี้ยเยอะมาก for Incent Almighty. And as we can see, สวยแล้ว it's them, it's just Standpoint Gaming falling down. GG well played here on the control run. I mean, yes, for sure it's not yet finished, but every factor is just so laid เหี้ย perfectly. แพ้ก็แย่แล้วเนี่ย 8-3, 8-2 we go. Is it gonna be the lives?แพ้ Or ก็ is แย่ it แล้ gonna ว be the live for the time? เอ้า Don't exactly know, but regardless, it's gonna ไอ้ be เหี้ย SPG just winning this game out. Yep, and it is down to a 1v4, which Irfan J just closed it out. And แล้วก็ไปโดนวางบอม แล้วก็กลับมาชนะ done and หมดยิงอีก dusted. We are now วนลูป heading เดิม to our next mode. ลูปเดิมเลย เราต้องไปโดนก่อน โดนวางบอมอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยมาชนะหมดยิง ตามนั้นเลย
close. Fight hard. We lost the lead. Hard point. Capture the objective. Lock down. Hunter killer drone deployed. Missile on standby. Hardpoint contested. นี่ของแต่งคอได้ปะครับ มีครับเปิดให้ครับตามนี้เลยครับ Bird right now in here, just shooting like a bird or shooting a bird down. Irfan J also go and take that shot. 3v3 made a 2v2. Now, as quickly as that, let's see if it will be turned around. Heaven. เอา Take some เฮีย time. หนึ่ง Bird หนึ่ง gets เฉย a refrag onto Heaven. Now, Irfan Ow. J's taking the bomb. And Bird, come on, man. You can't let that slide. You don't have an angle. Play at least down the garage, and maybe till then you can take the round out of the way. But what's with today, with us getting screwed with like a lot of ninja diffuses, my guy? Yeah, I mean, again, we did ask for surprises, so I guess what's ค happening รับผม right ไม่เป็นไร now ครับ for this ด้านหน้าของ matchup คิกหก is คิก a ห lot ก of ที่อะไร surprises that we were not กู expecting ยัง to เห่อส see กินใหม่เลย in กูยัง this มูฟออนกับสกินใหม่ไม่ได้ round. กูอยากเล่นได้ SVG ชิบหายเลย double ปืน elimination มันเล่นไม่ already, ได้ triple elimination มันสู้ already, ปืน being left with 2 plus ปืนอื่น the ยาก bomb อะ plant. Let's see how it พี่ will 90 be เฟนเน็ก done by Irfan LK J อย่างเงี้ย and Heaven, the Clutch King แต่ and กู the อยากเล่นอะ Sniper God from Almighty. ของ Irfan ใหม่ J อะ takes down Chu and Nanchuan takes down the one and finish it off. 2-2 now we go. Love it, love it, love it a lot now. This is a fight that totally happened during the first run for Search and Destroy Neptune, and I want to see another overtime. You know, although the overtime was a bit short, it was only one extension on the first Yeah. game. I think this game is multi overtime potential here. โอ้ Yeah, เหี้ย I can't quite remember who Wow. I was partnered with when we went in for the longest overtime of a tournament. But I find out it is now left to a 1v3 Incendia right now. We need to go insane to clutch it up. เอาค่อย But เก็บไป bombs เอาค่อย being เก็บไป planted and time will not be moved. เช็คเจอ Time has stopped already in this competition. Damage. อีกตัวหนึ่ง the damage เออ being เห็นด้วย taken ว่ะ by Bird. อุ้ย 1v1 with a great Woo. one. Missed that Oh. shot, but still makes it a clutch on a 1v3. And let's อ่ะ see ยาวเหรอ what he อิน will เทนอ่ะ do ยาวเหรอ in 28 seconds. อี It เหี้ย is a little bit of a playtime right now coming from Incendio plus that defusal. And นี่เรา brings 2-2 them เอง to a 3 point. 1v4 Incendio. Call him 1v4. Incendio. That was insane. Thought that the round was gonna go to the way of Standpoint. They started things off so loud and they were absolutely heard. And guess what?
It didn't matter for Incendio. Right thick AMR on his hands. Totally enough to clutch things up. Yeah, and clutch he did. Senor right now will try another time. And, well, Evan has been taken down as well. No knocking at Heaven's door right now. Irfan J against you and another one against Ninja One. But he has been taken down. 2v3 situation favoring Almighty. มันดูเล่น And แบบ it is just done. ก็รู้นะว่าเข้ารอบแล้วอะแต่คือมึงดูเล่นง่ายจังวะ Their fourth win in this series or in this match. คือเล่นแบบ It is เล่นแบบถอดสมองอะ really heated. คงแผนอะไรมันก็ต่างคนต่างไปแล้ววะไอ้เหี้ยตามตำแหน่งตัวเองที่เล่นแล้วก็ต่างคนต่างไปไอ้เหี้ยมันมาดูเล่นง่ายจังวะ This probably is a กู chance งงว่ะ that SPG can be catching up. Otherwise, Almighty might be stacking up on the points and then เนี่ยก็ต่างคนต่างเล่นไหนสโมกแล้วก็วิ่งยัดเข้าไปเนี่ย Shot by shot. แต่ทำไมมึงดูเล่นง่ายกันจังวะ Non-true one wants to take the taste out of the highlights. But unfortunately for him, Heaven shuts him เฮ้ย down now. โอ้ Bird, โห man, หนึ่งไอ้เหี้ยน่าจะเหลี่ยมมาพกเหรอ absolutely nothing. They faltered. They go down like flies, and Bird not even gonna check the bomb site. Will just let Incendio ไอ้ shut เหี้ him ย down. 5-2 Man, now eh? here in Neptune. Yeah, เล่น 5-2. มัวๆซัวๆแม่ง And, เล่นโคตรง่าย match point. เหี้ยกูมีระบบแบบแผนได้ยังเล่นยากเลยสัตว์ Now, let's see. Attackers. มันมาดูยิงง่ายจัง SPG. มึงถามกูถามใครละโตไอ้ And, เหี้ย Almighty มัน right ตัวแดง now มั้งไอ้ heading สั to ตว์ that Bravo, anticipating โหดขนาดนี้ that move that SPG has. Irfan J has a good potential มันเห็น for เหี้ยอะไรอะ elimination, but Bird sees shut up first. เลือดขึ้นเนาะ Let's อุ้ย see if it will มึง be เล่นเหี้ยอะไรกันอะ followed by the trade, but no Chew right now. Just take them down. Incendio pistol gameplay and Chew hits 2 down already. A little bit of ที่ extra มันเล่นกันเหี้ยจัดเลยอะ 5-3 in the score เล่นเอาคอนเทนต์นะเอาสนุกกับ 5-3 เต็มที่อะเต็มเหนียวเลยอะ And I can smell, I can feel the ก็ fire. แพ้วางมองไปหมดยิงกูก็ชนะอยู่ดีแล้วบอกว่าไอ้ They เหี้ย want to have this game to their side. Now switch of มัน sides. จัด Point gaming on defense. Offense for the side of AMT. Let's see how this first round on the second half will go. Yeah, and อุ้ย Incendio อุ้ย right now. ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้สไนด์แล้วเล่นแต่พกแล้วเนี่ย Wasn't able to take them out. And Irfan J right now ตาย going for the plan. Nanchuan อีกแล้วไอ้ on เหี้ย the rush against แม่งมา 2. เล่นด้วยกันอีกแล้ว And it is now left to Heaven all alone from the heavens above. Let's see if an angel can save him on a 1v4. 1v4. Heaven, I know you've done a lot ส of บายสบายๆฉันยังทำได้เลยเฮเว่นไม่ขนาดมือ I don't know if it's gonna be อิชี่ this game specifically. Information relayed already. 2 players on this wrap will come through, and that's gonna be Sandpoint Gaming now, lowering down the leads by 1. Well, this is something that we've seen, but not too near as to a 5-4. But if SPG continue this on, this time on the defender side though, they will be catching up and probably taking a lead and a win in this series. Now, FDX right now, ไอ้แก not จุด quite ล่าสุด sure อะไร what แก is up in that position, but จุดล่าสุดวัดหัวปะ Incendio moving in right now. No plan happening just อุ้ยเหี้ย yet. โดนยัด And Ya la. there goes a little bit of stun. Nanchuan. I think there's a rewind of what happened earlier, but ไอ้เหี้ยมันเอาหมัดไล่ต่อยเหี้ย FDX ไอ้สัตว์ two, it was one FDX punching the heck out of them. 2v3 situation, still favoring SPG though, but it is balanced by Almighty Heaven. Heaven right now on the dance, and it's a 1v2 เหี้ยเพื่อนตายไป against 2เพราะเหี้ย FDX เอาหมัดไล่ต่อยไม่โดน In the 1v2 ป่วยเหอะ against Irfan J in Heaven. Probably not the best odds in favor for him, but he does take down Irfan J, so ทำไมอ่ะ right now 1v1 situation. ทำไมมันยิงเสร็จมันต้องกลับไปยิงพื้นต้องเว้นหลายรอบแล้ว Gonna go for the มันเป็น trail. เหี้ยอะไรวะ Can he get the shot off as well? เอ้ยเอา Oh เอ้ย my เอ้ย days, Heaven โอ้ย stops เหี้ย running 1-1 on หมัด it. ไอ้สัตว์ And he goes for the ไอ้ spam. เหี้ยกดบอมกดบอม Show him who's boss. I มึง love ไม่มี that. สิทธิ์อะไรไปทำอะไรเขาแล้ว มึงตกรอบอยู่แล้ว started off with that. ไอ้เหี้ยต่อให้มึงซ้ำไปทำเหี้ยไปก็ไม่มีผลเหี้ยอะไรขึ้นมา here. So hopefully แม่งตกรอบอยู่แล้ว everyone, อะ both teams are enjoying this because we are ใช่มันเล่นผ่อนคลายมันเล่นแบบไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วมันเข้ารอบอยู่แล้วไง I guess Almighty is เล่นคอนเทนต์นะเล่นเอาสนุกอะ great time not really thinking that or
giving that opportunity to enjoy เล่น this มัว game ๆ because ซั่วๆเหมือนเล่นแรง I'm sure the pressure is already on them trying to catch up with the point but ending this game without even like reaching the top 4 เนี่ยทำไมต้องยิงพื้นนะเพื่ออะไรอะ shut up and that is a 4v5 Every time ยิงพื้นเพื่ออะไรอะ Point Gaming gets a kill, they shoot the ground instantly. That is top tier Cottom gameplay that we are seeing here, guys. And as we can see, a push will try to come through here on the B โอ้ย bomb. เซนต่อยไม่โดน Finds 2 of his own, forcing it down to a 5v2 now. FDX Heaven both has a Fennec to play with. Looking like they're not even going to stand a chance. Nantuan shuts him down. Heaven gets a refrag, but easy หมัดก็มามันเล่นหมัดตั้งนานแล้วดิ and as odds will be in favor of them. นี่นอนแบบนอนจุ่มกันอยู่ในไซส์3 ตัวอย่าง I เงี้ย love SPG, man. ไอ้เหี้ย Yeah, SVG Knock right you now, out. well, they're just targeting whatever is left of the soul of Almighty. This is a lead by SPG right now, and well, let's see on how will they again cut off the attack of Almighty in this game. And Rui right now in here trying to go in for the top of the time right here, taking down Shut Up again, targeting the ground as we keep mentioning and seeing. มันแคนเซิลดีเลย์เหรอ by the bird and ยิงเอาตะขบมันแคนเซิลดีเลย์เหรอ right now we'll get another one in the name of Irfan J, but no one's สเต็ปไหนวะ yet. They're just waiting for their time for the challenge. But oh, Meng Rui goes in for the elimination, left with 2 against 4. Heaven gets a cut onto Bird, shutting him down, but Time gets a read as well onto him now. It's going to be FDX. Hasn't been the best player in this search and destroy game mode. Absolutely at the bottom in terms of the killing department. If you want to prove yourself, boy, it has to be this round. Look like he is well aware that one player will be on the laundries. Time checks. He connects. เอาฮาเล่นเอาสนุก Yes, เล่นเอาส been นุก taken down. Now one นี่ more อย่างโยน for SBG. ก็มันเข้ารอบแล้วอะ Them to match ทำเหี้ยอะไรก็ได้ point, and, well, ไอ้เหี้ยนั่นก็ตกรอบแล้ว and 5. ไม่ได้ผลเหี้ยอะไรแล้ว See if they can move up. ถ้ามันจะมีผลแม่งก็มีผลกันแค่อันดับ 1 2 3เพราะว่า AMT มันก็คงจะไม่ได้จะหนีทีมเหี้ยหรอกว่ามันก็คงจะได้หมดแหละ สุดท้ายแล้วจะแพ้จะชนะก็อยู่ที่ตัวทีมมันเองอะมั้ง ก็คงจะไม่ได้สนใจอันดับอะเอาแค่เข้ารอบอะ on the side hit against Shut Up, and we are down to a 3v5. It's really hard to reciprocate that. S&D might just go for the way of Stanford. เล่นซอง Gaming เฉย now. เลย FDX Two players already out on this จะ very รู้อะ round. ไม่เล่น Should be the ไม่เล่นสไน eighth 5เลยวะ side of Standpoint. เล่นสไน5ไปเลยเอา FDX มาเล่นสไนด้วย Big ไอ้ฟันเจ change เล่นสไนด้วย will come through here from the dumpsters onto the บัน Humvees. เทิง Senio getting the kill. วิโดนนั่นน่ะ Gets a hit marker as well. Time gets a shot in. Shoots the คือ ground. อะไรอ่ะ Do the habit, boy. คือมันก็จะหมายถึงว่ามึงกูยิงซ้ำศพมึงอย่างเงี้ยหรอ มันคงจะไม่ได้แคนเซิลในมันคงจะไม่ได้แคนเซิลดีเลย์ใช่ไหมยิงลงพื้นเนี่ย Right now, Heaven moving back a little bit, getting a little bit of เบา angle ๆ against คนละ2 ตัวเอง มันไม่ I ทะลุ think ใจเย็น Incendio will be able to see one. I guess there's already some cue that คนละ2 one ตัว guy is already onto the van. Let's see if another one will be done on the split up being taken by Almighty. Chu is on this alpha cover, and let's see if Snake gameplay will be done. Incendio right now, 2 shot and 1 kill, but Incendio will be taken down, bringing it on a 1v2. Heaven right now has been spotted with that barrel go through that wall. And Nanchuan, no stopping just yet. Heaven will try to play it by ear to see if he can get or spot one and take them down. Heaven in a 1v2. เวลาหมดแล้ว Player 3. No time. Oh, my bad. 5-8 now. Match point advantage here for Standpoint. What is happening here for Almighty? I mean, okay. It's pretty. เดี๋ยวไปเอาบทยิงไง AMT บอก หมดยิงเดี๋ยวเจอกัน You know, AMT is แมปอะไรไม่รู้ somewhat not taking it fully here on S&D, but at the same time, it's really costing them Nah. points here on this group stage. And Time once more shoots the ground, bro. I can't get enough of it.
Yeah, I know. I don't know how much of a habit this will be happening for a side of time, but if this continues on, I mean, this will be funny even if it's เอา not หมัด all เป้าไอ้เหี้ยหมัดเป้า going อุ้ย again. So let's see. It is now อุ้ย down หมัด to หมัดสวน 1v4 ดิ FDX right now, though managing to take down a Chu. Mengrui ไอ้เหี้ย takes him down, and it is a win for the side of SPG. This is a 2-2 โยน on เกม the จัด series, เอาก็เล่นเอา and สนุกแล้ว the next game on the hard point will really will declare who will be the winner of this series. I just want to see more time, bro. Time ทำไมมาถึงโยน from อ้าวก็พูดไปได้ตั้งเยอะ all the way down here to the บอกว่ามันเข้ารอบแล้วครับ มันไม่ได้มีผลอะไรต่อพวกมันแล้วฮะไอ SPG ก็ตกรอบไปแล้ว Yeah. พวกมันก็ได้เข้ารอบอยู่แล้วครับ Game 3 series กลุ่มนี้แต้มมันขาดไปแล้วฮะ เจอทีมตกรอบสองทีมแล้วครับผม As far as possible, and when I was thinking really แล้วก็ได้ทีมเข้าไปแล้ว4ทีม search and destroy to an overtime, probably the กรุ๊ปหน้า longest กรุ๊ป overtime หน้า in the เหลือแค่ history of KZ ต้องวัดกับโว all the OTs has ของญี่ปุ่น been spent, ญี่ปุ่น but ต้องวัดกับ again, จีน SPG ว่าใครจะได้เข้ารอบ didn't want that to ของ happen, ของ and วัน just finished ของ this กรุ๊ป off. หน้าของอีกกรุ๊ปหนึงอะ I mean แต่กลุ่มนี้มันขาดไปแล้วครับ เล่นอะไรก็ได้ Hold in what's happening. ไม่ได้ซีเรียส อันดับ MT ก็เจอทีมอะไรก็ได้แหละมันต้องคงจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น MT อยากให้นักพากย์ภาคนานๆ มันก็ไอ้เชี่ยจะบอกว่าไงดีวะ มันก็โยนแบบกะเอาคอนเทนต์น่ะไอ้เหี้ยดูแต่ละช็อตอะแบบว่าไปนอนอยู่หลังไซส์3 ตัวอย่างเงี้ยถ้าดูจากการเล่นก็น่าจะใช่แล้วแหละอย่างไรก็แค่เล่นเอาคอนเทนต์นะไม่ได้สนใจเหี้ยอะไรละจะแพ้ก็แพ้เนี่ยก็บอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะโดนมาเนี่ยจะก็โดนอยู่ดีโดนหมดยิงเนี่ยไม่น่ารอดก็น่าจะโดนแหละไม่น่าจะชนะทีมอะไรพี่เพิ่งมา AMT กับ SPG แล้วก็แค่บอกว่ามันโยนได้ มันเข้ารอบไปแล้ว Hard point identified. Close. Fight. Hard point is ours. Hostiles have captured the hard point.
เฮ้ยแข่งแล้วไอ้เหี้ยมันแข่งกันเร็วจังอะ He is making his Can't get presence felt for good. this one, and he is trying to zone out the front lines now. Incendio with the war machine will get taken down. Waves over waves, pushes here for AMT, and they are just getting shut down by Chu. Chu is just chewing them up one at a time. And unfortunate for him, misses that pretty. And let's see how much more can Chu damage AMT at this point. Time on the other hand, taking a little bit of distance. Craig 6 in hand. Bird doing the same thing, only a different skin. And Ui, there yeah. goes Bird. ทำไมตะกอแบบเนี้ย I would say different skin because it's a different color, but it's pretty much the same thing. Greg 6 ชนะหน่อยก็ดี is in here. I love how the Mythic is playing this time, but Incendio right now will try to fire ไอ้ back. ฟันเจ๋ KR in action, ที่ลูก still ซอง being ฮาเซน utilized ด้า by คุณเหลือ Air จะเชื่อเลยวะ Play. And this is a glorious blaze that I love using as well, especially sound. Let me just สอง talk บ้าน more สองบ่อ about เลยเล่นฮาเซนด้า the guns that they're เหี้ wearing. ย Yeah, because so far it's SPG just running almighty over the place. Otis, the Glorious Blaze, all of the best skins that Cottom has here in this game. I don't know. In terms of like the BSA for the Latisse, I don't. It feels different, man. It feels much more accurate, but you know, it's not for me to say. But back to the game overall, Sandpoint Gaming here just continuously, so continuous in terms of maintaining this lead. As you can see, only 10 more points to go. 150 point mark. Well, สไนหมดยิงอีกไอ้เหี้ย FDX 150 เจริญนะไอ้เหี้ยทีมเนี้ย from เจริญ takes the last few ไอ้สัตว์ seconds. เอ้ยแต่ละองค์ Well, let's see if the early rotation will work this time for side of Almighty, but Central Gardens has been taken in the approach of SPG right now towards this garage. Now, Freddy ทอฟฟี่ being used, being Chop missed. the- Heaven right now taking 2 down as Chu takes Heaven down as well. There goes Chu still going in for the streaky slays and time right now moving ขอชุดเดียว in, probably triggering. ขอชุดเดียวหมดเลยเอาให้หมดเลยเอาหมดเลยเก็บผ้าเลย No, they สัตว์เอ้ย are ไม่โดน focusing on stopping the approach. Is more of how they can spend or have everyone in there onto the hill and capture a lot more of points because Almighty right now has been down 100 points plus. So SPG will just go and step into the hill, but right now it has been cleared with 18 seconds remaining. 18 seconds remaining now, and scrap time still going to be headed for the set of AMT now. Sandpoint, in the contrary, they are going to be responding with the early rotations down to B3, so I love it a lot. I mean, that's exactly what they got to do, especially if they're longing to close out this game. Now, AMT looking like they are on the rotation to possibly get hallway control for now that could possibly translate into balconies later on, so that might be them cutting off the rotation here out from Standpoint Gaming, and if ever it does happen, looking like it did happen, that might be them bagging another hard point. Yep, and FDX right now, Sparrow and had managed to take down a few. Incendio for a good triple with a Pretty. And เอาหน่อย they เอาหน่อย are เอาหน่อย now ตึงๆเลยตึงๆเลย Now ตึงๆเลย up to 84 with 35 seconds more in this hill. You can easily get it to that 120 or probably even a little bit less. But once they did that, they will be a little bit closer to SPG's 175. Now, if SPG will be crossing that ไอ้เหี้ยมึงเล่นซองมึงก็ยิงได้เนาะต้อง25ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยด่านเนี้ย catch up onto the point. กูเหลือจะเชื่อกับมึงเลยวะ Really good hold here for AMT. Might just be able to take away the rest of the scrap time, but Sandpoint Gaming, they don't want any of เข้ารอบแล้ว now. ไม่อยากปล่อยแผ Back น to ให้ทีมไหน hard เห็น number 4, looking like it's gonna be a ไม่เกี่ยว 50-50 in terms of the ไม่ rotation. เกี่ยว And looking like it's gonna be a แต่เอาจ battle ริง of ๆ the ถ้า halls เป็น as ทีม well. ผมก็เล่นแบบนั้นนะ Birds on scrap could ก็เข้ารอบแล้วอ่ะ เรา get ไม่จำเป็น up จะ as ต้อง well, แบบ and ไป absolutely yes, ไปเล่น connection. อะไรให้เห็น Of his squad will แผ fall นมัน down ก็ to ส่วนหนึ่งแหละ the ไอ้เหี้ยเขาไม่เห็นมันก็จะดีกว่าไง ถ้าเราเล่นแบบมั่วๆไปอ่ะ ให้เขาไม่รู้ว่าเราจะเล่นยังไง Now, it is just แต่จริงๆอ่ะมาแข่ง6 วันอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรู้หมดแหละว่าเราจะเล่นอะไรยังไงตรงไหนอ่ะ FDX not so much though. เราก็เล่นไปทุกแมปแล้วด้วย Doing a ต้อง lot 6 วัน of เนี่ย things to stop all 5 วัน Almighty, 6 วัน but
still managed to have one survivor to their side before taking over this hill. Getting close to that 200 mark. SPG is just gathering all the points. 10-point remaining, and if they get all of the time in this hill, it will bring them close to 210, and one more hill can give them the win. Give them the win. ไหวไหมเนี่ย And as we can see, it's now a fight that's being put up now by the side of AMT. Sandpoint Gaming hasn't been able to accumulate a lot of things here on this run. อย่าแพ้นะ Like it's gonna be a pretty อย่าแพ้นะ hard call on how this one's gonna pan out. Looking like it's gonna ไอ้ be เหี้ย100 another good hold here 100 for แต้ the มอะ side of Standpoint Gaming on this hardpoint number 1. Yeah, 125 แต้มอะ reaching 200. ไม่ไหวหรอกมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยกับ50 แต้ม haven't even reached the 150 mark. น่าจะแพ้แล้วล่ะ And if well, it will not end on that P1 though. เล่นแบบ because ไม่ of ยืน how จุดอะ open ไอ้เหี้ย it is ยิงอย่างเดียว for All Might ดู to สกอร์ take ยิงดิ down, but probably once สกอร์ they ยิงแม่ง jump in 30 onto ทุก the คน next one, and the investment เฉลี่ย has been done by SPG, as we can see already 3. ไม่ยืนหนูดูดิเหี้ยแม่งไม่สนใจจุดด้วยสัตว์ Their side ยิงอย่างเดียว probably will be หนักอย่าง using เดียว that later on the final hill. They might end it right there. จุดคืออะไร Just end it right there. Heaven gonna go on a run here, putting on a showtime as well alongside with Incendio, and I'm so surprised that they're really committed in terms of rocking the scopes in this run. But I don't know if it's gonna go into their favor overall. Now moving back onto this hard point number 2, it's still gonna be a big clash that might just go to the way of AMT. So far, first initial break going to their way. Yep, initial break. And Chu just going in and time Hey, right lale. now. Grab a vortex just to stop everything that's moving in. Time didn't stop at all. 3 eliminations, and Chu in there purifying in hand. Shut up though. Will try to go in, take one down with Annihilator, takes another one. Let's see if that will be a third. There goes a third, and a fourth might be in line. Misses that, but still goes in on the follow-up. And let's see if he will clean this out. Shut up right now. Cleaned house. เอาว่ะ Open สู้ it ว่ะ up for ไอ้ their เหี้ยก็พวก team, กู but สู้ไง SPG's approach has been stopped right here. พวก And กูไม่ยอมด้วย on เอาไปเลย still, it is not enough for them สิบเอาไปเลย to get. Ooh, 236 to 169. Only 12 more points away for Standpoint Gaming to take this hard point. มันยังหันกลับมาสวนอีกว่ะ This is just so disastrous here for 10 AMT. แต้มกับอีก90 แต้ม เอาว่าไง You know, there's really 10 กับ nothing to 90 ฝั่งไหน lose จะ here. เอา They อ่ะ are still qualified for the knockouts, but Yep. you know, they ฝั่ง have ไหน an จะเอา opportunity to possibly 10 แต้มกับ take 90 อ่ะ จุดก็ไม่เอา number 1 seed ดูดิ out. ไม่สนใจจุดแล้วไม่เข้าด้วย It's not looking like it's gonna happen at all. 4 more points to go, make it 3 more points. Mengruwi putting on a showdown with ไอ้เหี้ยเหม่ง Annihilator, ลุย and that's gonna be the dagger to seal the deal. Sandpoint เจอกัน Gaming ทัวร์หน้า will win the NPG อ่ะ series. Yeah, they win the series 3-2 right now. And in terms of the placement of Almighty, ไม่เอาอะไรแล้ว MT อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งจะโยนแม่งก็สุดเลยว่ะ จุดคืออะไร จุดคืออะไรไม่รู้ เล่นไม่เอาอะไรเลย เกมมันจบไปตั้งนานแล้วอ่ะดิ เหี้ยเอ้ย ออกของแต่งปืนใหม่ นี่ฮะ ต่อให้ไม่มีมิติก็เล่นได้นะ
สกินธรรมดาก็เล่นได้นะ แต่อาจจะมองยากๆหน่อยอันจริงมันก็ไม่ได้ยากหรอกมันก็เล่นได้อะสกินธรรมดามันเล่นได้ไม่ยากหรอก เหมือนกัน คือเผื่อเทสแคนไหมครับ ไม่ได้เทสแคนครับผมใครจะเข้าก็กดขอเข้ามาผมก็รับหมดครับ ขออย่างเดียวขอแค่เล่นครับ ไม่ได้เข้ามาแล้วออฟ7 วันแต้มแคนไม่มีแบบไม่เล่นเลยอะไรเงี้ยผมก็เตะออกครับผม ให้คนอื่นที่เขามาอยู่ดีกว่า กดขอเข้ามาได้เลยครับผมถ้าอยากอยู่นะ แต่ห้ามใช้ชื่อ WDC นำหน้าครับ WDC ไม่ใช่ชื่อแคนครับ แต่เป็นชื่อสังกัดนะ ถ้าใช้ชื่อ WDC มาผมก็เตะทิ้งเหมือนกันนะแบบรับเข้าแคนมาแล้วตั้งชื่อ WDC นำหน้า ผมมันไม่ได้เป็นแคนแบบนั้นครับ ผมมันเป็นแคนที่แบบว่าคนสำหรับคนที่ไม่มีแคนอยู่อ่ะแล้วใครอยากอยู่ก็เข้าอ่ะกดขอเข้ามาผมก็รับหมดอ่ะ วันนี้ไม่เล่นสับเป็นเลยอ่ะ มีกลุ่มตีหม้อไหม Hardpoint. ห่างๆบ้างก็ได้นะห่างๆบ้างก็จะดีนะพี่นะผมว่าแม่งเริ่มเข้าเส้นแล้วอ่ะห่างๆหน่อยดีกว่าพี่ดีมอะ Close. Fight harder. Hostiles have captured the hardpoint. โอ้ยเหี้ยขาดเม็ดเดียวโฮเกอร์เฮียจะวัดแผลปืนใหม่ของบ้าเปล่า Hardpoint locked down. Hardpoint identified. Capture the objective. เฮียไม่ตาย Hardpoint is ours. We tied for the lead. Hardpoint locked down.
ดียวผมคือโคตรแรงเลยว่ะ Enemy sentry gun has been destroyed. ไม่โดนเลยเหรอ Enemy shock missiles coming. อ๋อ Capture the objective. Hostile killer drones inbound. Enemy UAV spotted. Destroyed enemy's UAV. Be advised. Hostile spotted. Hardpoint locked down. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint contested. MT หัวหมอนะ มันหนีเหรอ มันหนีใครอ่ะ ผมคิดว่ามันเล่นแบบโยนแล้วอะไม่ได้คิดว่ามันจะไปหนีใคร คิดว่าแบบมันเจอใครก็ได้อะเหมือนมันไม่อยากจบที่ 1ไปเจอโวหรอทำไมวะ Don't let this happen again. ทำไมอ่ะ มันไม่ดีตรงไหนวะ แต่ฝั่งแต่อีกกรุ๊ปหนึ่งมันก็ยังแข่งไม่จบนี้ ตอนซ้อมกับโบทที่โตส่งมันโดนยับเลยนี่ เอาไม่ใช่เอจีหรอ อ๋อเอจีนะมันแบ็คลิสต์ถ้านั้นผมไม่รู้อะ
ใช่ไหมของ AG มันแบ็คลิสใช่ไหมเล่นก็แปลกๆที่มันเล่นแปลกๆเพราะมันโยนหรือเปล่าวางบอมเล่นสไนที่ยังกี่ตัวไปนอนจุ่มป๊อกกันอยู่ในไซส์อยู่กันทั้ง3 ตัว เพื่อผมก็คิดว่ามันโยนเฉยๆแบบมันก็คุยว่าไปเจอทีมเฮียอะไรก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสแฮมครับ เก่ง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 สุดท้ายก็ไปโง่ในแข่งอยู่ดีเลยควายอ๋อมันหวังเอาแค่2 คะแนนมันคิดว่าระดับมันจะแพ้ฮาเซนด้าเหรอผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะแพ้หรอกผมก็งงเหมือนกันเปิดมาอีกทีมันก็โดนนำไปเยอะแล้วอะแต่อีกกลุ่มหนึ่งมันยังไม่ได้แข่งมันยังแข่งไม่เสร็จนี่อีกกลุ่มหนึ่งมันยังไม่แข่งไม่เสร็จด้วยเหรอบางทีมันอาจจะได้เจอเคเซก็ได้เคเซอาจจะฮึดแล้วเข้ารอบก็ได้ภาพค้างกับเฮียแหละปกติเป็นที่เน็ตมึงอะ Hard point. ก็แพ้แล้วไอ้เฮียอยู่ฝั่งเดียวกับไอ้เฮียนี่โอ้ Hard point identified. เ
ก็ชนะดีไปจีโวยังง่ายกว่าจีสตาร์ไม่รู้ ก็บอกว่าไม่แน่ไง คนมันอยากเข้ารอบมันก็ต้องจริงจังกันหมดแหละ2 ทีมนั้นนะแค่บอกว่าไม่แน่เฉยๆถ้ามันจะไม่ชนะก็ช่างหัวแม่งเฮีย Hardpoint is ours. Capture the objective. Predator missile down. ก็4 ทุ่มแล้วอะเหนื่อยจะแบกโอ้ขอโทษครับตัวหนักนะครับใต้ตีนไม่พูดนะไอ้เหี้ยโทษครับขอโทษครับขอโทษที่ตัวหนักครับผมขอโทษนะHardpoint identified. เพราะผมเล่นตาทานแล้วนะฝ่ายแล้วนะ It's too close. Fight hard. ไม่อยู่แล้ว โอ้ยเฮียลูกศรยิงกูอีก It's up, team. Enemy UAV spotted.
ไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ Enemy in sight. ขอบคุณที่อยู่ดูวันจบสตรีมเลยนะขอบคุณครับเอาไว้เจอกันเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบายครับน้องเมย์บ๊ายบาย